Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Iye ndiye mwana wanga wapamtima. Atate akutiyankhula tonsefe pamene lero tikupanga chaka cha ubatizo wa Ambuye Yesu. Ndi ubatizo wa Ambuye Yesu timakhala tikutsendera zikondwerero za Krismasi komanso Epifania, kudzionetsa kwa Ambuye Yesu ndi kubadwa kwawo ndi zonse zochitika mkatimo tikutsendera tikuthana nazo, motero kuti mawa tiyamba nyengo ya pachaka yoyamba, green alowa mbwalo, tikule mchikhulupiriro. Koma ndi ubatizo wa Ambuye Yesu akutitsimikizira, Ambuye chauta akutitsimikizira kuti tonsefe ndi okondeka pamaso pa Mulungu. Ndi ubatizo uja tidalowa mbumba yoyera, ndi ubatizo uja tidasanduka cholengedwa chatsopano, ndi ubatizo uja ndifalowa m'malo achuma cha ulemerero wa Mulungu. Inu ndi ine timaonetsa bwanji kuti ndife ake a Mulungu fa cha ubatizo mene tidalandira? Ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Ndipo lero ndi la Mulungu pa 11 January chaka chino cha 2026. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 42 ndi 1 kulekeza 4 kudzawerenganso 6 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Jovitas Lupenga kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, Salimo namba 29. Mawu athu achiwiri akuchokera m'buku la Ntchito zathu mutu wa 10 ndime ya 34 kulekeza 38. Mulungu adamdzodza ndi Mzimu Woyera anampatsa mphamvu. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Apolline Trenoni kuchokera ku St. Peter and Paul Chilogwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, tiyeni timvetsere limodzi mawuwa ndipo atikumbutse ubatizo wathu, atisandutse cholengedwa chatsopano. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a buku la mneneri Yesaya. Chauta akuti, nayu mtumiki wanga amene ndimanchirikiza, amene ndansankhula, amene ndimakondwera naye. Ndayika mzimu wanga pa iyeyo, ndipo adzaweruza anthu a mitundu yonse mwachilungamo. Sadzafuwula kapena kukweza mawu, mawu ake sadzamveka mu msewu. Bango lopindika sadzalithyola, moto wozilala sadzawuzima. Adzabweretsa chilungamo mokhulupirika, sadzafowokera kapena kutaya mtima, mpaka atakhazikitsa chilungamocho pa dziko lapansi. Mayiko akutali akuyembekeza malamulo ake. Ine chauta ndakuyitana kuti ukhazikitse chilungamo, ndakugwira padzanja ndi kukusunga. Ndakusankhula kuti ukhale chipangano kwa anthu, ukhale kuwala kowunikira anthu a mitundu ina. Udzawasekula maso anthu akhungu, udzamasula akayidi mndende, ndipo udzatulutsa mndende anthu okhala mu mdima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo namba 29. Tamandani chauta inu anthu okhala kumwamba, tamandani ulemerero wake ndi mphamvu zake, tamandani ulemerero wa dzina la chauta, mumpembedze ndi ulemu wangwiro. Liwu la chauta likumveka pamwamba pa nyanja, liwu lake likumveka pa nyanja yayikulu. Liwu la chauta ndi la mphamvu, liwu la chauta ndi la ulamuliro. Liwu la chauta likuzunguza miwanga, onse a m'nyumba mwake akufuwula kuti ulemerero. Chauta amalamulira nyanja zonse, amakhala kwamuyaya pa mpando wake wachifumu.
chauta amadalitsa anthu ndi mtendere. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Petro adayamba kulankhula nati, zoonadi, ndazindikira tsopano kuti Mulungu alibe tsankho. Amalandira munthu wa mtundu uliwonse amene amamuopa Iye namachita chilungamo. Ndi zoona, Mulungu adawatumizira Aisraeli mawu ake nawalalikira mthenga wabwino wa mtendere mwa Yesu Khristu, amene ali Ambuye a anthu onse. Mudziwa zimene zidachitika ku Yudeya konse, kuyambira ku Galileya, pambuyo pa ubatizo umene Yohane adalalika. Mudziwa za Yesu wa ku Nazareti, kuti Mulungu adamudzoza ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu. Ndipo popeza kuti Mulungu adali naye, adapita ponseponse ali kuchita ntchito zabwino ndi kuchiritsa onse osautsidwa ndi Satana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa masiku amenewo Yesu adachoka ku Galileya kubwerera kwa Yohane ku mtsinje wa Yorodani kuti Yohaneyo amubatize. Yohane poyesa kukana adati, ndine amene ndikuyenera kubatizidwa ndinuyo, nanga mukubweranso kwa ine kodi? Yesu adamuyankha kuti, tsopano lino vomera, chifukwa ndi mmene tiyenera kuchitira zonse zimene Mulungu akufuna. Apo Yohane adavomera. Yesu atangobatizidwa adatuluka m'madzimo, pomwepo kuthambo kudatsekuka, ndipo adaona Mzimu wa Mulungu akutsika ngati nkhunda nkutera pa Iye. Tsono kuthamboko kudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga wapamtima ndimakondwera naye kwambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera, lero tikuchita chaka cha ubatizo wa Ambuye Yesu. Umatikumbutsa ubatizo wathu omwe. Ife pa ubatizo paja tidalowa mbumba ya Mulungu, tidasanduka cholengedwa chatsopano. Pa ubatizo paja tidalandira chizindikiro chosafufutika. N'chifukwa chake munthu akabatizika ndi kutuluka mpingo, akawayawaya, akabwereranso sitimanenanso kuti tibatizenso ayi. Ubatizo wake ndo omwewo. Ndipo sungalandire sakramenti lina lililonse ngati sunalandire ubatizo. Umatchedwa mkatolika chifukwa cha ubatizo. Ambiri ndife akatolika tidatuluka, mutabwerera lero sitikubatizanso nayi. Ndinu mbumba ya Mulungu. Kamupita kuti manambala anu alipo pena paliponse, chitsimikizo choti mudabatizika. Choncho pamene tikusinkhasinkha za ubatizo wa Ambuye Yesu, tisinkhe za ubatizo wathu omwe. Ndipo ndimafuna kuti tisachulutse gagandiwa. Lero tingoona zinthu zisanu izi mwachangu. Choyambirira, Ambuye Yesu akubatizika osati kuti amenera kuti abatizidwe kapena kuti anali ochimwa ayi, koma akuonetsa kudzichepetsa kwawo. Akupereka chitsanzo kwa anthu ena, kunena kuti zimene akuchita Yohane akupanga authenticate. Zimene akuchita Yohane ndi zoyenerera, umboni wake ndi uwu. Ngakhale ine ndine osayenera, Yohane akuyenera andibatize. Jesus is setting humility, not self-promotion. Ambiri timadziyenereza. Ayi, Ambuye Yesu akupereka chitsanzo. Chachiwiri, ndi ubatizo wa Ambuye Yesu Atate afuna aonetse, atsimikize ku dziko lapansi kuti Yesu Khristu ndiye mwana wawo amene Iye amakondwera naye, amene Iye adamtuma. So the Father is affirming the identity of Jesus. Ifenso pa ubatizo wathu tidalandira chitsimikizo chimenecho kuti Mulungu adatisankha. Sadangotisankha chabe, amatikonda. Koma sadangotikonda chabe, amatituma tili ndi ntchito. M'banja mwanumo it's not an accident. Kupezeka kwanga muutumiki it's not an accident, singozayi. Kukhala Mkhristu kwanuko singozayi. Kukhala nduna kwanuko singozayi. Kukhala kandino andani singozayi. Tili ndi cholinga chimene tikuyenera tikwaniritse. Chachitatu, ubatizo wa Ambuye Yesu kutionetsa kuti nthawi zonse pamene pakuchitika pemphero, Mzimu Woyera amabwera nkukhalapo. N'chifukwa chake timenera china chilichonse tiyambe ndi pemphero. Prayer invites the Spirit. Pamene Yohane amagwira ntchito imene amambatiza Ambuye Yesu, kuthambo kudatseguka. Ino ndine pamene tipemphera, Ambuye Yesu
amatsanyula madalitso ake, amayenda nafe mwa Mzimu Oyera. Koma chachikulukulu chachinayi nkunena kuti ndi ubatizo wa Ambuye Yesu ukutsimikiza kunena kuti utumiki siwaine ndekhayi. Public acts strengthen the witness. Kuti pamene tichita zinthu za pagulu, umboni wathu umakhala wogwirika. Inde Ambuye Yesu adanena kuti pamene mukuchita izi nkono usadziwe, koma pali zinthu zina zimene timangoyenera tizichite kuti ena aphunzirepo, osati modzitukumula, koma kuti tichitire umboni wathu waukulukulu. Nkhani mavuta pamene tukambirana za ubatizo wa Ambuye Yesu, ndionena kuti nchifana Ambuye Yesu sanabatizike ali mwana, nchifukwa yani mmabatiza ana, anthu amapotoza nkhani ya ubatizo, nkufika nkhani yonena kuti sibwino kumabatiza ana. It's not my intention kuti ndiyankhe, komabe chifukwa anthu amafunsa kawiri bwanji timabatiza ana. Ndidayankha zaka ziwiri zapita, ndibwerezanso lero. Poyambirira palibe pamene malembo amaletsa kuti tibatize ana. Koma koposaposa tikapanga infa, zimene zimapezeka m'malembomo zimatitsimikizira kuti ubatizo ndofunikira. Mwina tisanafike kuti nchifukwa yani timabatiza ana, tidzifunse kuti ubatizo uli ndi gawo lanji m'moyo mwathu. Ndendanena kale poyamba umatilowetsa mbumba ya Mulungu. Kodi mwana safuna ulowa mbumba ya Mulungu? Ubatizo umatithandiza kuti tikhale God's chosen people, tichulidwe ana okondedwa a Mulungu. Kodi ana safuna okhala okondedwa a Mulungu, safuna okhala in that covenantal family. Ubatizo inde umachotsa tchimo lobadwa nalo. Ndi anthu timangolingalira pokhapo, ayi. Miyambo 22 ndi 6 amatiphunzitsani ana akala ang'ono alozereni njira yoyenerera. Ife timabatiza ana chifukwa tikuwapatsa njira yoyenerera. Timabatiza ana kuti tisalimbirane ndi Satana. Satana asatenge gawo pa iwo. Timabatiza ana kuti Mulungu azikondwera nawo. Ena amanena kuti tisabatize ana chifukwa chonena kuti ubatizo umafunika munthu ozindikira. Uku kulinga tunena kuti amene wabatizika sachimwa, koma taonani ndi anthu angati amene anabatizika atakula kale akuzindikira amachita zoyipa. Na anthu angati amene anabatizika ali ana amachita zabwino. Obatizika ali mwana atha kuchita zabwino, atha kuchita zoyipa. Obatizika ali mkulu potengera ndi mmene ubatizo ukugwirira ntchito m'moyo mwake, atha kuchita zabwino, atha kuchita zoyipa. Kulandira ubatizo is not a warrant kunena kuti basi china chilichonse uzimvera Mulungu. Ukuyenera on a daily basis uzipereka nsembe yomvera. On a daily basis uzikula, uzidya mawu ake, uzidya masakramenti yake, uzidya uzimu wake, uzidya zimene Mulungu amafuna kuti tikule nazo. Abale, taonani, tikawerenga ntchito zathu mu 16, ndi 15, komanso 33, timamva kuti anyumba yonse imene atumwi adafika, adanena kuti mutibatize. Tikawerenga kalata yoyamba yolembera Akorinto, mutu wa 1 ndi 16, timamva kuti nyumba yonse idabatizikanso. Kodi nyumbamo munalibe ana? Potangoti nyumba yonse. Mutokhala munali ana, mutokhala munalibe ana. Chimene tizichedwapo nchonena kuti ndi ubatizo umene tidalandira. Timakhala bwanji anthu osinthika. Tikafika pa ubatizo timafuna ana kuwapatsa freedom. Nkhani ya skulu simafuna ana kuwapatsa freedom. You choose schools for them. Adatero Bishop Ona wa ku Nigeria. Ikafika nthawi ya vaccine osiyana-siyana, ana timachita kuwasankhira, sitimapatsa freedom. Ikafika nthawi yoti akagone timachita kuwasankhira. Nokoti kulibe kholo limene mwana sankha chilichonse chimene ufuna udye ukagone nthawi iliyonse. Kuzonsezo timapangira zochita. Koma ikakwana nthawi ya uzimu ndiye timafuna oneka anthu ozindikira, anthu omvetsetsa, basi ana tapatse ufulu. Ayi, pamene ana abatizika tathandize kuti chimene tapatsacho akule nacho bwino. Wamkulu, mwana, onse ndofunikira ubatizo. Chifukwa Mulungu sadaletse kuti amene alowe mbumba yake ndani. Ndi ubatizo wa Ambuye Yesu tikupatsidwa ntchito. Tiyeni tituluke pamene tikuyamba nyengo ya pachaka, tikakwaniritse zimene Mulungu akutipempha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.